Walu meqqer di leɛmer, 65 sna, yerna tesɛa aṭṭan-agi n sskeṛ, tesɛa aṭṭan, la tension, ḍḍeɣṭ, winat, d ayen i d-iṭṭɛen ar wul. Tella tettɛeggic-itt yemma-s. Yemma-s, naɛam. Sous pension balak n baba-s neɣ ines, yewweḍ lweqt, yewweḍ leɛfu Rebbi, yewweḍ-itt-id lajel, temmut. Yeqqim, seqsay balak ɣef iṣurdiyen i d-teǧǧa qbel. Naɛam. Widak-nni, seqsay hal tesɛa lḥeqq ad teqqim daymen d widak-nni ad tt-ittɛeggicen. Thedder ɣef upansyu, ur ẓriɣ ara pansyu-agi, xaṭer timsalin-agi upansyu yuɣal-d d ugur i tmurt-nneɣ. Naɛam. Xaṭer ssneɣ aṭas n lɛibad sexdamen yir iberdan, ttawin certificat de fini, ttceggiɛen, argaz yemmut 20 sna, mazal ttaɣen apansyu-nsen. Naɛam. Baɛd ayen yellan d takerḍa, d takerḍa, ayen yellan d asqiṭṭaɛ, d asqiṭṭaɛ. Naɛam. Kan akka, i dqiqa i d-iqqimen akk i leɛnaya-k. Maɛlic. بارك الله فيك الحاج. Madam nesɛa ala dqiqa, acu s-d-nnan nekkni? Tamezwarut, neẓra belli la retraite-agi, lmaɛac-agi, ma yella ddula tettarra-tt i, amek iqqar, wigad ad yeqqimen, i wakken ad izmir ad ɛicen. Ama d-tiniḍ arrac d imecṭaḥ. Ulac fell-as, ad tɛic. Ulac fell-as, maɛlic, axaṭer-nni labud ad ɛicen, donc ad ɛicen amzun d baba-sen i mazal. Ɣef wagi ixeddem ddula la retraite. Ad telḥu ɛla ḥsab lqanun i texdem ddula-nni. Ma yella taqcict tani, mazal ur tezwiǧ ara, mecṭuḥet, tani tagi, ilaq ad tawi cwiya s la retraite-agi, i wakken ad tizmir iman-is, axaṭer mačči obligé ad truḥ ad teffeɣ i wakken ad texdem. Ma yella d iberdan nniḍen, i wakken ad awiɣ la retraite n wiyaḍ, i wakken ad sgiddbeɣ, i wakken ad xedmeɣ, ad trafikiɣ les papiers, wagi ur yeǧuz ara. Ma yella d lḥaǧa i d-iqqimen akkagi i d-tenniḍ, rubbama i d-iqqimen gar-asen, winna yettwagzem ɛla ḥsab qawaɛid lmirat i d-yenna ccreɛ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Ɛebderreḥman. Xerṣum ass-agi mačči aṭas n sswalat, walakin d ayen imeɛnen, d ayen i iceɣben lɛamma lɣaci, u ilaq ad d-iǧaweb yiwen bac ur ttaǧǧa ara lɛibad di lḥira-nsen. Am nnuba i d-itteddun qbel ad nessali nnuba-agi, daymen nesmekti l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.